Assalamu alaikum kardeşler. Dersimizni davam etemiz. Şeyh Abdurazak İbn Abdülmuhsin el-Badr degan galimning kitabi. O'tgan darsda biz o'qiganlik bir höylem, bir galimdan so'raganlar. Mana shunday kishilar bo'lar, Ramazon oyi yetdimi, tirishib degi. Uradalarini tutalar, farzlarni o'taylar, Ramazon bituv bilan o'sha sifatlarini yo'qoltalar. Nima deb aytasiz ular turasida tegas? Бұл ғалим айтқан бисәл қауму бисәл қауму ла ярифун Аллах илля фи Рамадан. Насар шундай халық Аллахы Тәаләне Рамазанда ғына таныған. Мына саққына тоқтап қалсақ ошо үҙҙәрҙә ысынлап та ҡурҡыныс булып китә. Мына элек ниндәй халыҡтар йәшәгән һәм хәҙер ниндәй халыҡтар йәшәй. Әйтә бит инде, насар ундай халыҡ. Кем Рамадан айында ғына Алла Тәаләне таный тип. Күпме кешеләр, күпме, хатта тотош халыҡтарҙың яртыһынан күберәге бәлки Алла Тәаләне бер айҙа ла танымай. Бер ҡасан да уларҙың теге имандары артып китмәй. Рамадан ул, Рамадан түгелме, ниндәйҙер мосолмандарҙың яҡшы, мөбәрәк, бәрәкәтле көндәрме нисек йәшәгәндәр, шулай йәшәп тә яталар. Бәлки эскегә батҡандар, зинаға батҡандар, ебет. Ундайҙарҙы күрһә, был ғалим нимә тип әйтер ине икән. فيجب على المسلم أن يكون مراقبا لله محافظا على طاعته في رمضان وفي غيره. Мосолман кеше шундай булырға тейеш, ул Алла Тәаләнең сиктәрен уға итәғәт итеүҙе Рамадан айында ла, Рамадандан тыш та һаҡлай, бөтә айҙарҙа. وهذا معنى قوله. Һәм ошо мәғәнәлә аят. Беҙ уҡыныҡ аятты: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Эй иман китергәндәр, һеҙгә Рамадан фарыз булып яҙылды, һеҙҙән алда булған өммәттәргә яҙылғаны кеүек, шул маҡсат менән һеҙ тәҡүәле булығыҙ. أي لتنالوا من خلال هذا الشهر الكريم ومن خلال محافظتكم على طاعة الله تقوى الله. Яғни ошо ураҙа айы арҡылы, ошо ураҙағыҙҙы, Рамаҙан айы арҡылы ураҙағыҙҙы тотоу сәбәбе менән һеҙҙә тәҡүә тигән сифат барлыҡҡа килһен. ولهذا كان شهر رمضان فرصة كبيرة وثمينة لتتزود من خلاله بزاد التقوى. Шуға ти Рамаҙан айы ул бөйөк форсат тәҡүә аҙығы менән әҙерләнеүең юлға, иман юлына, ғүмер юлына тәҡүә аҙығын күп итеп йыйыу ошо айҙа. Алла Тәалә шулай уҡ әйткән: وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Юлға аҙыҡ әҙерләгеҙ, ләкин иң яҡшы аҙыҡ ул тәҡүә. وَاتَّقُونِ, минән ҡурҡығыҙ, эй аҡыллы булғандар. وَيَقُولُ جَلَّ وَعَلَا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. Иң мөхтәрәм булған кешегеҙ һеҙҙең аранан кем Алла Тәалә алдында иң тәҡүәле. Был бөйөк аят, ҡәрҙәштәр. Сөнки кешеләр мына үҙҙәренең донъяһында, ошо планетала тип әйтәйек, был бәләкәй генә донъяла нимәләр менән маҡтана. Кем-кемдең улы, күпме аҡсаһы бар, ниндәй вазифаһы һәм башҡаһы. Ләкин Аллаһы Тәалә алдында иң мөхтәрәм булғанығыҙ кемдең тәҡүәһе күберәк тейелә. Ундай кешене бәлки халыҡ белмәй хатта, ебет. Күптәр уны танымай, күптәр бәлки хөрмәт тә итмәйҙер, иғтибар да итмәй ул кешегә. Ләкин Аллаһы Тәалә алдында уның тәҡүә тигән сифаты бар икән. Намаҙҙарын теүәл үтәй, ураҙаларын тота, Алла Тәалә ҡушҡандарын үтәп, тыйғандарынан тыйылып йәшәй. Бына ошо кешенең була тәҡүә тигән сифаты Аллаһы Тәалә алдында, хөрмәте, русса әйткәндә почет. Бына бындай кешене Алла Тәалә хөрмәт итә. ففرصتنا الثمينة في هذا الشهر الكريم أن نتزود بزاد التقوى.
Кабатлана инде бит. Бөйүк форсат Рамадан айында тaqwa булдыру. Ва ан натахарраджа мин мадрасати Рамадан муттақина лилlah. Матур бунда һүз кулланылган. Рамадан дигән мәдрәсәнән шәкерт булып сығырга тaqwa сифатын алып дип матур әйтелгән. Мәдрәсәнеме, институттымы бетергәндә кешегә диплом бирәләр бит инде бит. Рамадан дигән мәдрәсәнән сыккан кеше тaqwa дигән диплом алырга тиеш. Тaqwa дигән сыйфат Алла Тәала алдында курка белү, Алла Тәгаләгә итәгать итә белү. Мутаавидина алал мухафаза ала таатилла вал қиям би авамирих. Өйрәнеп ти, ошо Рамадан айында, Рамаданның мәдрәсәһендә Алла Тәгаләгә итәгать итүҙе, итәгатьте һаҡлау һәм уның ҡушҡандарын үтәүҙе өйрәнеп сығырға тейешбеҙ Рамадан тигән мәдрәсәнән. Ва иннәкә латәъҗәбу ғаятәл аҗаб мин унасин кәҫирина иҙа дахала Рамадану мәләүл мәсәҗид. Сәйер ти шундый кешеләр, ныҡ сәйер, һәм улар күп. Рамадан айы килеп еттеме, улар ти мәсеттәрҙе тутыралар. Был ысынлап та шулай. Ва хафаҙу ала салават. Үҙҙәренең намаҙҙарын һаҡлайҙар. Сумма иҙа хараджа Рамадану вәддәу ذәликә әу вәддәу әкҫәра. Ләкин Рамадан бөттөмө, был эштәр менән хушлашалар. Юҡ. Теге туп-тулы булған мәсет тә юҡ. Бер генә саф тороп ҡала, мәҫәлән, һәм кеше үҙе лә теге Ҡөрьән уҡыуҙы, мәсеткә барыуҙы, ғөмүмән Алла Тәғәлә шулай мына ынтылыуын онота Рамадандан һуң. Фәтәҗиду фи баъдил ауҡат миҫлә салатил фәджри ас-саф ла ямтали. Был бөтә илдә лә шулайҙыр ул, бөтә илдәрҙә. Һәм ти иртәнге намаҙҙа күрәһең, бер генә саф. Рамадан бөттөмө, бер генә саф. Рамадан айында ысынлап та күп була. Бер нисә саф була. Ләкин иҙа җиътә илә салатил фәджр фи наһари Рамадан таҗиду саффәйн әу ثلاث. Әгәр ти Рамадан айының берәй көнөндә мәсеткә килһәң, унда кешеләр күп була. Бына ысынлап та ҡыйын булып китә ул ошо һүҙҙәрҙе уҡыу. Сөнки бында бит инде китапта ғәрәп илдәре тураһында яҙылған. Ғалим ул бит инде. Мәҫәлән, Сәүд Ғарабстаны тураһында яҙа бит. Иртәнге намаҙға бер генә саф килә, көндөҙ унда 2-3 саф ти бит. Рамадан айында. Беҙҙең яҡтарҙы күрһә, нимә тип әйтер ине? Ҡай ваҡыт, субханалла, Рамаданда буһынмы, башҡа айҙардамы мәсеткә йөрөүсе бер кешелә юҡ, ә мәсет бар. Ауылда мәсет бар, ә мәсеткә йөрөүсе юҡ. Хатта Рамадан айында ла шулай. Астағфирулла. Фәһәл һәүләи кәну әмуатан ва вуҗиду фи шәһри Рамадан. Улар ти нимә? Үле булғандар да Рамадан айында терелгәндәрме ни? Әу кәну мусафирина thumma җаъу фи шәһри Рамадан. Әллә ти ҡайҙалыр сәфәрҙә йөргәндәр, командировкаларҙа, шунан Рамадан айында кире ҡайтҡандармы ни? Әммәҙә, нимә инде? Ла юхафиҙуна ала салатил фәджр ма'ал җама'a илля фи шәһри Рамадан. Ни өсөн ти йәмәғәт менән намаҙҙарын тик Рамадан айында ғына ҡылалар? Әйнә һум фил мухафаҙа ала һәҙил ибада фи шуһури куллиһа. Ни өсөн башҡа айҙарҙа улар йәмәғәт намаҙҙарҙа юҡ? ولهذا نقول فرصة لمن أكرمه الله ومن عليه بالمحافظة على الصلاة وتحركت نفسه للطاعة والعبادة وذاق حلاوتها في شهر رمضان أن يمضي على ذلك في حياته كلها. شغط بذ أيتبذ كم رمضان ayında namazların haqqlay alğan, onun nefsi, көңеле Allah Teala'ga itaat etüge, gıybadetke ıntılgan, kıvırlagan, hem Ramazan ayında imandın təmin toygan, Ramazan ayında şul kişiге biz kengäş birебез, bütün tormuşunda ömür boyu şulay bul. Liyestafide min şehrihil kerim ve min mevsimihil mübarek liyuhakkika bizalika el ma'na allazi fil ayetil kerime. Ошо айҙан файҙа булһын ти, ошо мөбәрәк айҙан шундай файҙа сығар.
Рамазанда нисек һин тәртипле булдың, итәгатьле булдың, тәкъвәле булдың, ошо тәкъвәлекте башка айдарда ла һаклап кал дип без һиңа кәңәш бирәбез. Ошо югарыла әйткән тәкъвәлек турасында аят һинең өсөн хак булһын. Менә шулай 28-нче бит тамам.